Noj tshav tas ces sawv daws tuaj sib pab rho yub kab, rho ces ib pliag mam li pais cog na. Kev rho kev cog li lawm. Maj maj ces ua tsaus ntuj ntais li na. Sab koj qab zib, sab kawg puas yog? Puas zoo khi koj cov ncauj? Koj phua laib sib luag yom? Thiab phua laib nyias nyias nkawd phua laib tuab zib os. Koj tseem muaj tej txoj ib sab loj ib sab me. Tsis txawm lub hauv paus no tso ua ib pawg ib pawg ces tav los thiaj zoo tav, cog los thiaj zoo cog, hauv paus thiaj sib luag ces koj thiaj cog laib teev. Cog laib qab, koj tseem laib muab los koj tseem muab tswm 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 koj mam cog, no ces qab qab. Ho koj muab nws, thaum koj rho ib teg los ces koj muab nws tswm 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 ces koj mam li muab tso hauv paus sib cig tso, thaum koj mus cog ces ho loj ib nyuag su. Koj ua lawm heev ntau lawm, lawv tsis paub lawm. Lawv ntau los? Lawv koj los? Nqa ob pob peb pob, ob pob peb pob mus hoob. Koj rho tso rau ib qho, koj muab tso ib Nplej os. Koj muab cov kab rau dej os. Koj rau qhov twg? Koj muab rau dej los? Kub kub puas yog? Kuv tus tub cas txim txim txiaj keej los? Tus kub kub puas yog? Sab koj los? Sab ces ib chim mam ua dua. Kuv hais tias Nuj, kuv hais tias koj txhob muab tsav tsheb a, koj nqa ib pob ib pob mus rau puag nrad mas twb tsis sab li qhov koj tsav tsheb os. Koj tsav tsheb sab dua. Nqa ntuj taw ces mob tes. Mob tes, mob tes. Ces koj xum tsav tsheb. Khwb ceev. Nqa cov tom koj mam li lawm. Koj nqa tes ces ib hlis koj tsav tsheb ces twb ob hlis los yom. Keej haj yam. Tsis tas. Txhua txhua twb tas ces koj twb lawv mus nrog Yeej Huam nyob pem tsev. Pais so pais nyob pem ntug liag, pais zaum pem. Koj saib peb rho. Yuam kev thiab yom. Koj cov hais tias koj peb cuag yom. Cov no mas cov kuv coj mus cuag qhov ntev. Peb yog txaus ces tshuav cov no. Muab laij pov tseg kiag. Koj pais ua ib lub me nyuam liaj ces txhob mus cog na. Thaum ub kuv me koj ces yog ntsuas ua liaj ces tshuav, cog tsis tas tshuav ces kuv mus puab tej me nyuam hawb, tej me nyuam hawb me ais ces kuv txhob mus cog. Koj puas keej puab nyuam liaj? Koj puas nyiam ua ntawd mas? Thaum ub kuv mus nyiam ua ntawd. Peb twb tsis tau cog xeem ne, peb cog xeem mas thiaj li. Koj ua laib liaj rau koj mus tuaj rho yub kab. Liaj rau mas rho cov yub mas cog ho, coj ua tsis liaj. Sab pem no twb xiam tag ib qho ib kab no los rau no rau pem os, zoo ces zoo qab no xwb. Peb tsam kab tsis txaus, yog kab zoo tshab plaws no txaus kab. Ces kom ntawm nej hauv ntej tod daj daj tsis xav rho. Ces yog nej daj thiaj ces kom rho cov ntsuab, cov ntsuab. Sab peb yuav txwm hli yom. Kab mas txog txij txwm hli mas thiaj zoo cog, thiaj ntev tag los yom. Phauj Mam Li, qhia Phauj Mam Li txoj hauj lwm thaum Phauj Mam Li nyiam yau rau koj. Phauj Mam Li qhia koj ua ntawd yom. Txoj dej nav puas tau zoo ntaus. Mas li peb rov qab cuab yom, nag hmo yom, mus txog tod mas mus kheej txog tod yom. Koj laj pais txog tod, txog tod, txog tod. Tau os. Tau os yom. Cov ntev na kuv twb tsis paub no, cia txog tod yog seem los cia txog dej los txog. Ib tsam tsis txaus cog tej qhov pob, cov lus ntau. Mas yog thaum ntawd twb tseb puas tshab plaws sav. Sab no mas tau txij kiag qhov no los mus zoo los thaum ua nplej yeej zoo no. Tos cov yub kab ntev ntev no los tom no los, los kiag ntawm yeej hum tsim nuj los rau sab no, no zoo tas zog, sab nram no twb tsis tshua zoo. Kuv pheej xav tias thaum wb rau pua rau es wb yuav qhov wb cia pua rau ib chim tuaj na los tshab plaws rau cov dej pais tag ntshe cov pua tsis nyob ua yom. Tsis pais. Los yog nyob thiab na. Nyob nplej tsis zoo pom los cas. Nyob tej zaum pais tas thiab, yog nyob ntshe neb cov nplej mos heev. Es wb twb tsis, thaum wb tseb na wb twb tsis rau dej. Wb tsis rau dej mas tab sis wb tseb tag nrho es nws dej tuaj na los es dej twb phwj no es pais tas. Dej phwj ces pais ib txhia, yog tias nyob neb tseb ntau ntawd ces ua tij laug hais neb cov kab mos dhau, ntshe kho ntshe dam tas. Wb twb tseb dawb paug rau plaub lus. Twb tsis rau dej los twb tseb, tab sis tsis los loj mus cas. Los es dej twb phwj yas, ces dej twb pais tas. Es thaum ntawd wb tsis nco qab muab nws teev kiag kiag thiab yom. Ib ntawd thiaj qab tom zoo na. Thaum yog tias tsis txawm me me ces ntshe ib tsam zoo zoo ces mos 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 dam tij no yeej nkawd tseb ib lus ob lus, twb tseb tsis tas wb plaub lus. Ib lus tij no yeej, nej tham qhia tej no ces los neb tseb ntau a, tsis paub xav tias ntau thiaj zoo. Wb tseb tom liaj wb tseb ib lus no twb tseb tsis tag, yog wb tias kuv ua cog dawb paug hauv. Muab nej mus pem mas tij no yus tuaj, tij no yus tuaj mas. No yus puas nyob? Pais hauj lwm. Tuaj thiaj qhia tij no yus ntawd. Peb ho es rho yub kab tag ces, rho txaus ces peb ho yuav mus cog liaj. Nqa cov koj ua ntej, nqa cov koj peb cog rau qhov tob, nqa cov qub cog kom tag mam li tuaj nqa cov tshiab. Koj tseem rau khau laus liaj. ເອີຢູ່. Nkawd twb mus cog cog ntej puag nram no. Nkawd ho kheej ze tom cog ces peb los cog ze no. Muab tus saib tom no yom, saib tso siab, yog tsis muab tus saib koj muab tso pw no koj ua teb ces koj nyuaj siab ntxhov siab. Cov qhov xum, xum na, yog tsis muab tus saib mas nws tsis tso siab. Siab me me tso tau. Hauv tsev ne, ho mus ua teb tej nyuj muaj fab ne, ces yus tsis xav tso tsam nyuj muaj fab ne no los, ces wb tsis xav tso qhov ntawd. Tus nyuam mas ua nyuj muab tso thaum ntuj, tsis tau txuas khoom noj khoom haus, txaus ntawm ib zaug thaum nyuam no. Noj los tsis tau txuas noj li. Tsis tau txuas mus ua luag tej mus, tsis tau txuas nrog luag tej mus. Ua los yuav tsis tau tes ua, noj los tsis tau tes noj. Yog muaj tes zov tau tes, tsis muaj tes zov tsis tau tes li. Tsis tau tes ua li hos, luag tej mus qhov twg los yus tsis xav mus los yus muaj nyuam ces yus tseem tsis tau nrog luag mus. Luag mus los luag, koj twb tuaj tsis tau tuaj noj no ces luag lawm luag. Ces yus ces cia li nyob tib pob na. Xav mus nrog tej ua dag ua zog los tej coj nyuam ces yus tsis mus. Yus mus los me nyuam tuaj ces lawv tsis ua. Coj mus coj los peb cav cuag sib.